Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Iti daytoy agundaway, surat ni pagayam tayo nga Cyril ti intay ibasa. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, makunak apod nuunay ti ibagbaga dagiti kakasinsin ko. Agraman dagiti ikit ko nga daddy's girl kano. Ngamin, adayo nga mas close kami iti amak no ikumpara iti inak. Isu nga idinatay ti amak kastaunay ti panagliday ko. Manipod idi saan meten anak asawa ti inak ket inpamaysa na kanyak ti atensyon na. Adda mabalin ti pamilyami isu nga jak unay narigatan iti panagadal ko ket nagturpusak kas maysa nga accountant. Adda kaayan ayat ko isu ni Jesper. Ti kayat na ket agkalaysa kamin ngem kasladyak pay nakasagana. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Apay nga minadi mo pa'y kayat ngagkalay sata, Cyril. Ang data mo tintius to atawen. Kin may sa, ang damat tin natalagad at trabaho ta. Jasper, jak pa'y nga minakasagana. Kan may sa, kasano ni mami. Asinong tulangan ti kadwana dito'y balay. Jak mat kayat basta ibati latan. Okay lang mat kanyak nga uri agyan kadata. Pero saan, ket agin nawid tamot lang dito'y. Awan mo ti parikot iti dayta kanyak. Basta, ikanak pa'y kumaiti panawan na makapagsagana, Jasper. Sana bareng-bareng ti panakiasawa niya. Nakadanon tagaya man. Mabali na kadi nga tumanon di tabalayo. Ako ha. Inton maminsan lang ang Joel. Rabiin, kan may sa, ang mga numaklat ni Cyril no makita ng adda katwa kalalaki. Kaanong tungay nga ron da makita kano mamam mo ni Cyril. Sinagan, Joel. Ikan na kumapay itinananay a panawan. Okay. No isuti ko nam, di isuti batong pa. Sika, ti boss ko ita. Agyaman ang Joel. Agyaman mo ti oras ngintan mo kanyak, Luisa. Why, Mami? Anya, why, Mami? Itay ka pa'y lang ay ayaban, gamdi ka matlangan rumor dito'y silid mo. Kunak, nakasaganan ti pamigatan ta. Da kayo latan ti mangan. Awan ganas ko amangan, Mami. Oh, ne, apa yan, iha? Ada ka di nasakit? Madi ka ditirik na. Ibagam, tauray jak pa'y lang sumrag iti opisina. Kadwaan ka mapanagpa-check up, iha. I'm not sick, Mami. Masurunak, iso akas tuyak. Sino ti kasurun mo? Nagapa kayo ka di ka ni Jasper? Saan? Da kayo ti kasuran ko, Mami. Siya ti kasuran mo ko na, ha? Oh, come on. Iti anyaga po. Awan matiyam mo ka na aramid ko, pati, Awan? Awan ko na yung, Mami? Tiyam mo yung siguro. Kat saan kayo anak kita, di rabi? Ada lalaki ang nangitulot ka na kayo. Kat, nakita pa iti pa nag-kiss you iti lips. Kuha, iha. Anyamatan, Mami? No kaano nga dan edad yo? Sa kayo mat agaramid iti kasta?
Cyril, anak, ni Joel tinakitam. Kinapudno na, kaya't na ti umay dito. Awan bibiyang ko! No asino day chay alalaki, mami. May isa lang ti may bagak. Diyak kaya't makiasawa kayo, pay. Sana ko manugod! Ibagam ko mga minan ka ni Cyril ti kinapudno, manang. Ay na, mabuti nga kahading ko. Amangan nga min no kumarkaro nga agungat ti anak ko. Ipatpatid na unay day di daddy alan na. Kinuna na pa'y kiti, asaan ka no nga umanugo ta makiasawa akmanan. Anya? Imbaga na tikastakan ka, manang? Uhan ading ko. Magulgulwanak nga rudan. Di nakasarsari ti anak ko. Idinto ta kulkulitan nakmata ni Joel nga ipaamamok kanon ka ni Cyril. Nga isumat ti rumbang manang. Iti una, amok ka narigat. Awan tumat lang ti papanan na. No saan amaaklon tumat lang ni Cyril ti amin. Kung na mamabisin ka, iso nga imayta dito yung restaurant, tapno mangan. Di mo matngarod ka ng dagiti in order mo. Diyak kasarsarita ni mami. Anya? Gapula nga ti DJ Abana? Anya ka ka din aya, Cyril? Diyak kayo tigas niya nga aramida ni mami, Jesper. Kanayon ko makita nga da ka text na. Kanayon nga da kasarsarita na iti cellphone. Nalabit aday chay ni Joel. Iso tinakita ka kinainagak ni mami. Ay no, makapaasar. Awan mo ti makita ka madino bilang agayat man ni mami. Bakit ni mami para iti dayta? Agtawan tupay iti 60 kat makiasawa pa lang. Obing pay ni mami, mititawan na nga 45. Mabalin pa'y ang makiasawa. Wala ka man, Jesper. Apay aya, nga mas isakit mo ni mami. Dapat siyak ti isakit mo. Gabot na siyak ti girlfriend mo. Okay. Relax, Cyril. Ibagam man nga rod kanyak ti rason. No apay nga di mo kayat ang makiasawa ni Auntie Luisa. Diyak kayat nga isukat na iti sa balid ay di daddy Alan. Kayat ko ni daddy lang ti asawa ni mami. Anya? Ang sa nga puno na tawan, tinapalabas, manipod na tayo ni dating. Uray pay. Basta, diyak kayat nga sukatan na ni daddy. Period. Kasano no? Apay, Kita kam ti parawar iti restaurant. ni mami. Ang nakasalabay alalaki kan kwan. Apok, saan na nasaya at tikasta nga aramidam? Mga no, agdandanagan ti inamking ka. Gapoy ti di mo panagaway. Saan to pulos nga agdanag ni mami kanyak, Lolo Arturo? Ay pagkunaambat sa apok. Dayjay lang nga lalaki tinapatagkan ko na, Lolo. Nalipatan na kamin ka ni daddy. Ay, saan ba siguro akas ta apok? Tinasayaan. Awagak ti inam. Taag sarita kayo itinalapan. Saan, Lolo? Please. Ay, saan? Awagak nga awagan ni mamay mo. Jakpay kaya't akasarita ni mami, Lolo. Pang-asiyo. May andak kumapay laang dito eh. Sa dino nga tatiayan ti anak ko. Saan anagawin na nagpatnag? Saan man la nagpakada no napanan na? Agkalma ka lang, manang. Awan ti rum mga pagdanagam iti ka anak ha. Adda iti ayanda papang. Kasano nga amom nga da ichay ni Cyril? Imawag ni papang iti rabi. Gumurgura kanukan ka anak mo. Iti anya mananaga po. Tsak lang nga rudan agpapaitulod ka ni Joel iti balay. Agururayak lang itinapinta sa gundaway. Tapno ibagakan ko na ti amin. Nakita na kayo kanukan ni Joel iti restaurant. Anya, ibagam nga minan iti anak mo ti kinapudno. Tapno malpasan, kat awanan ti parikot.
Anya ka din ti mapaspasama king ka, Cyril. Talong nga aldaw adi ka nagawawi di balayo ah. Anya ko ba ita? Adak mo dito balay ni Lolo. Una, ngam saan na may parang tikas ng aramidam. Kasimot na ang ti Luisa. Saan na nasaya ati panagurguram king kuhanag apulang iti day taabanag. Agawin na klang itya balay. No ikarina nga isina na day dya at Joel. Saan na mabalin ti kayat mo, Pog? Anulungan yung kadimat, tikas dyan nga aramidan ni Mami, Lolo. Ibagak man laang ti kinapunaw. Panahon siguro tapno maamwama ti kinapunaw. Anya kinapod no, Lolo. Tapno di kan guraan ti inam kan ni Joel. Hala, ipagakaw ti punaw. Naunday a panahon ti panagrigat da. Naunday a panahon ti nuturay da. Tapno agsabat manan ti dalan da. Anya di kaya ti asawan, Lolo. Anya di ta kinapod no. Ipagayo, Lolo. Ipagayo. Ni Joel, ti putpudno nga amam. Saan na pod no ti pagpagayo, Lolo? Saan? Pudno, Pog. Ni Joel, ti kaayan-ayat iti ni maming. Saan? Agkalaysada ko ba din? Kaputa sikog na ka ni Luisa. Nga pinagaramidan ni Alan. Iti saan na nasaya at inam. Kapo, taada mabalin ti pamilya da Alan. Inpilit da ti panagkalaysada kini Luisa. Kat iso, tinabangunam anasingpot nga ama. Diyos ko. Anya ka din na ito eh. Ipagkamot na ang kumanti nam daytoy. Nga mamok, nga kururay la ang itusto kung daway. Tapno saan ka, mabigla po. Lolo. Ikay, ika po, iti saan nyo panagkinaawatan. Siya ko, tinangipagay ti kinapunaw. Awan pa soul ni Joel na po. Kastamat na ni Mamim. Awan pa sulta. So nga saan mo aguraan nagiti nagandaking ka. Apo ka. Luisa, ato yung tikanam. Mangan ka, tapno iti kasta. Ay kat pumigsakan. Ang yaman ak Joel. Ngam, awan ganas ko amangan. Di patumpay laeng, di parekot, may papanit ti anak ta. Di bakim kuma, di panunutam. Pangasain, agpaimbag ka. Joel. Aginggat ka ano amalpas ti panagsagsaga Itan, Mami. Ah, Cyril, iha. Adakan. Win, Mami. Amo ko ti amin. Imbaga amin na ni Lolo Arturo. Anya ka? no kasta. Amo mo asak ti pudpud no kamam. When, Daddy Joel. Kat pakawanan da ko, Mami. Daddy. Pakawanan dak matiha. Ngamin, jak na ibagakan ka dagos ti kinapudno. Amok ngamin nga ipatpatag mo unay day ti Daddy Alan mo. Kat kakamasaktan ka. No ibagakan ka ti amin. Mawatak itan, Mami. Kat ulitak ti agkid daw iti pamakawan ka na kayo kan Daddy Joel. Agyaman ako. Agyaman tamawatan da kami.
Ang yaman ako. Anak ko. Nakapinpintas ni Auntie Luisa ito suot na agawn. Cyril. Siyempre, awan matlahi mi ang pangit. Aywan mo ta. Nakapinpintas ka. Iso nga roda kaya't kauna yun apakasaran. Ngam ko namat ngamin, asan ka pa yan nakasagana. Si Kamat, kalkalpas lang ti kalay sa damami kan daddy. Agpalabas na pa'y mata iti may sa atawahan. Inukas ta. Inton umayatawan umanugot kan ang makikalay sa kanya. Wanan. Yes! Sa wakas! Kakabsat! Into next year, da kami tumat kini Cyril tagkasar! Maawis kayo amin! Sa wakas! Ita Miss F, duan ti anak mi ka ni Jesper. Pasaray apan kami mat iti balay damami ka ni daddy. Nudad duma isuda mat ti umay dito'y balay. Makita ken mariknak ti kinaragsak ni mami iti panakiasawa namanen iti may kadwa agundaway. Nang runa ket ni daddy kano ti first love na. Aging galaangan dito'y Miss F ket agyaman ak unay iti ingka panangibasa ken panangyornos para iti panakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Cyril. Ken ka pagayam, Cyril. Numaminsan at dadag iti pasamak asaan akabaalan nga ikupin ti panawen. Awan ti palimad adin to maibutaktak. Kas kuma iti pakasaritaan ti biyag mo. Ngam na pinpintas matlaang anaamuam ti amin, ngamin isumat ti nagbalin adalan tapno maornos ti saan nyo ang nagkinaawatan, nga agina, nga nang itunda iti panagsabat mat ti dalan nyo, nga agama. Ket nagbalin an ornos ti pamilyayo. Alakas tan pagayam Cyril ket pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biyag, nga umay mang tad-adal, liw-liwa ken pagsarmingan iti biyag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biyag, adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga aldaw tiin kami kablaaw kada kayo amin. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg iti sa dinuman a lugar nga ayan nyo ita. Ti surat nga intay kan biag ita, ket nagapu kan ni pagayam tayo Amirna, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawisak mat a nagsurat tapno inak ibinglay ti kapadasak iti biag. Ket sapay kuma tamapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biag ko. Awagan na kumalatan iti Mirna. Addaan asawa ken 7 nga anak. Agpada kami iti asawak asaan a nakaadal. Isu nga awan nga rod natalged a trabaho mi. Sang kasapul sang kasakmol laeng ti adda a mabirbirukan mi iti inaldaw. Narigat ti sasaaden ti biag mi, nang runa ket nagsasaruno dagiti anak mi. Sublian taman nga rod ti tawen 1991. Kastoy man ti pakabuklan ti amin.
Aba, nagsubli ka pala dito, Mirna. Saan arong ba nga imbatim dagiti anak tayo sa evacuation center? Binilin ko mat na Jordan kan lani, adida baybay ang dagiti adida. Imayak, tatulungan ka mangyornos ka dagiti daduma pa akagawaan tayo. Iti kasta, makadwada ka matan iti evacuation center. Bakit ka ba alak da ito eh? Ay naagawa amkit di dante. Kita man ni, agtudumanan. Sigun iti news, napigsa da ito'y abagyo. Ngam kadagiti napalpalabas abagyo. Kanya nga tanong bantayak lang ito'y balay tayo. Ay, saan lakay? Delikado ti kasta pampanunutan. Sumurot ka kada kami kadagiti anak ta. Taditay amuno kasano kapigsa da ito'y abagyo. No dagiti kagawaan, masukatan. Ngam tibiyag, may sa laeng. Isu anas ken narod nga ipatag tayo ti kakayso na abiyag tayo. Kasano da ito yay? Aging gaita. At da kayo pailaang dito evacuation center. Ay, huwal nga rod, uncle. Kasano, kat dinadaal mo't nga minan ti kalkalpas abagyo ti balay mi. Madama nga irim remedyo ni Dante no kasano ti panakatarimaan na. Dagiti anak mo. Nanganda ka rin. Wan, uncle, pinakan ko idan. Inyan anay min at inted ni Kapitan Itay amakan. Kitsika. Nangan ka matan. Uncle. Saan pa yan niya? Saan nabalikan niya ako, uncle? Tinapatag, makapangandag iti anak ko. Ato. Alam na ito plastic bag. At inapoy kan masita dita. At napay tinapay kan Diyos. Agyaman ako na, uncle. No apay mat nga main. Nagpaadlo kayo iti anakin lante. Kita mita. Kastaw na rigat yun. Ni uncle mat. Kudno saan ka day? Oraon bagyo, talaga marigatan kayo. Imbaglaangan, tanasingpet ka nagagat na kita puko. Mapandalat tag eskwela, nga oraon piman balon da kwarta. Banag apagyamyamanak unay, uncle. No kasano nga may, may salay nga prosta asawam, damdama masikog ka manay. Ala ni uncle mat, sapay nagpig sa tingiwat yo. Amuyo mat nga datayo dito evacuation center. Pasensyahan ka na ka. Masikuranak lang kami na makakikita iti rigat yo. Uncle, Mala, mangan kan Mirna. Pakanamat lang dagit apo ko, no kahit dapat timangan. Ne, nagsapa ka mata na bimangon lakay. Sa dino ti papanam. Inakakalap bakit? Nalpasan ti trabaho iti talon. Iso ang mapanak met iti baybay, tapno agkalap. Anya, apay no ang ginanakamat lakay. Bakit dakkel pa'y agatad ti kasapulan tayo, tapno mapatarimaan ti balay tayo. Kaya may sa kasapulan tayo may ti panggastos iti inal daw. Iso anas kan ngagdubli kayo dak para iti pamilya ta. Sige, sikat ti makaamo lakay. Agan-anad ka nga roduan. Wen, di ka madanagan. Kabaalak ti bagik. Sige, oray siyak ti mapan mangilako kadagiti makalapam lakay. Jordan anak, ayabamon dagiti adding mo. Iti kasta agigiddan kayon amangan. Apag gusto, nakaluto akon. Wen na, Nilani nga'y nakariing ka din. agdigdigusan ana nang. Nangilasin akon iti hotcake abalunan yung kanilani. At to'y matibalon dagiti daduma pa'y akakabsat mo. Anusan da pa'y lang tagsida iti bukayo. Wen na nang. Nangigisak iti ugot iti kamote. Isupay lang ti pamigatan niyo, ha? Mangan kayo pa'y sakbay asumrek kayo iti pagadalan, wan? Wen na nang. Sikapay lang ti makamo kadagiti addem, ha? Idagas yu pa'y ida iti pagadalan da sakbay asumrek kayo kanilani. Sa paak ngamin ti mapan iti ayanda Madam Marta. Iti kasta masapa akmet a makalaba. Di kag danag na nang. Siya akong timakamo kadagiti kakabsat ko. Kasla na unag mo ti pampanunutan, bakit? Ang turpusan ni Jordan iti high school lakay. Wen nga raw da. Hanggang apay kasla naliday ka. Rumbang kumanaragsak ka, tagturpusan iti high school ti inauna nga anak ta. Masyanak lang amin iti anak talakay. Saan taman lang amay gatangan mat iti baro abado kan sapatos na para iti panagturpos na.
Malaksid iti dayta. Awan pa'y may gatang iti uray pansit la kuma pagsasangwan tayo mo. Uwan nga rin. Kasano? Dinadaal mo ti bagyo dagiti mula tayo. Ken maysa, saan pa'y anapatarimaan ti balay? Wan nga rod. Nagsakit pa ikit di dagiti duwang anak ta. Ay, kanon to nga ta maikkantamat iti naginawa pa nagbiag dagiti anak talakay. Araramidin tamat amin nakabalan ta bakit? Wan, gamkurang latamat. Kasano, kat nagadudamat ngamin. Ureado da, ta nagsisingput da. Nagagagat da pa'y. Dakil akatulungan ta dagiti anak ta. Pagyamanan takid niya, gamin, saan da na ibarkada akas ka dagiti daduma. Di da mo ti agbulakbol. Ti may sapay apang panunutak. Amangan no agliday ti anak ta. No maamuan na asan ta mapagtuloy iti kolehyo. Italang matatawan mo bilang. No adan to kawadwadan ti diskitar. Di ituloy ng tumot lang ti agadal. Ilaw-lawag ta day taken ko na, bakit? Itatalpas ka ni Descode. Anya nga iti plano mo po. Tumulong at pa'y kadananang kentatang, lolo. Itekas ta, makaurnong kami. May bagada ka din. Asan ka pa'y lang sumrek iti kuleyaw? Uwan, lolo. Ket maawatak day ta. Nang runa. Ket adu dagiti nagbalin a parikot mi kadagiti napalpalabas a bulan. Malaksid iti dayta po. Adu kayo pa'y nga kakabsat. Iswa talaga. Amarigatan kayo. Lolo, Iswa si ka Jordana po. Inton mga asawa ka. Planwan yun to na imbag no kasano tag pamilya. Wag? uwan, lolo. Laglagi pag day tabilin nyo. Angan, sana pa'y mata mga asawa. Masapul atong palak pa dagiti arapahap ko. Ay wala po. Husto na ta. Kanawin nga ibagadanan ng kentatang. Asaan kami arumbang amawanan itinamnama. Oray marigrigat kami. Ngamin. Adwa gundaway ti itid ti Diyos kadagiti pinarsuana. Iso na lang. Tamasapul ti panagsalukag. Pudno unay dayta po. Iso ngayon tundumteng to dayta kundaway. Di munton paluspusan. Ay na, agyaman na kadagiti apasalubong mo insan amor. Awan anyaman na insan Mirna. Agyaman akmat na nagustuhan nyo dagita pasalubong. Ay launa insan, katjak tumaumang agyaman ken ka. Thank you so much, Auntie Amor. Awan anyaman na kaanakan. Adamot pasalubong ko kani Uncle Doming. Idagas kunto inton madamdama. Agbayag kayo ka dito probinsya, auntie. Dayta may sa Domingo siguro kaanakan. Ada ngamin baro a negosyo arugyan mi. Iso nas kani agsubli kami matlang adagos ije syudad. Anya ngay mat negosyo dayta insan amor. Manglukat kami iti baro a branch ti computer shop. Kinapudno na agberbero kami iti mabalin nga agbantay ije shop. Siya ko Auntie Amor. Amok tag computer. Ora siya kanti, kabalak matag computer. Kaya't kanumat dagiti anak mo Mirna. Apay, saan da ka din nga agad-adal? Nalpasdan iti high school insan. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta. Sa anak nga rodan nga agbirok pa iti daduma. Da kayon adwa ti alaek. Di kay madanagan. Agsweldo kayo iti hosto. Saan lang nga dayta? Mabalin nyo pa nga ituloy ti panagadalyo iti syudad. Wow, magusto ako na day ta, Auntie Amor. Itikas ta, makatulong ang kadananang kentatang. Ora siya matante. Isu na laang tamayad dayo kayon kada kami anak ko. Palubusan da kami nanang. Magdanton kwartami. Kat makagatang kami ti cellphone. Kanayunan minton ti umawag ka na kayo. Pudnuti ko na ni Leo, nanang. Jordan, Sige ka din, nanang. Agagat ka nagsingsingpet kami, iti ayan da, Auntie Amor. Iso apalubusan da kami. Di ka madanagan insan. Jakmet kat baybay-an dagiti ka anakak. anak ko, agsingsingpad kan agagagat kayo kumaiti ayan ni Antiyo nga amor, wen. Wan, nanang. Tungpalin niyo dagiti ibagana kada kayo. Wala nang.
Ket agyaman ka ng una ya. Kaputa pinalubusan na kami kin ni tatang. Nagtrabaho ita and anti. Kinapudno na. Nasakit para kada kami dayto eh. Nangruna ket ita kayo lang nga mayad dayo kada kami. Di ako matultuladan nagitikas iti daddo mga agtutubo, puro bisyo da. Bulakbol, ken papormala ti aramiden da. Saan mo't kidyada, kasti gumatang kadagiti napipintas a kagawaan. Ang aramidan yung tunay tahinton kabalan yon. Kano talaga akasapulan. Tano ita? Ano sa nyo pa ilang no niya tiyada, ha? Kas kuna na iti Tagalog, matutong mamaluktot habang maikli pa ang kumot. Un tatang, laglagipin mi akanayam dagiti bilin nyo. Kang runaan ti amin. Diyo ko maliwliwayan ti kumararag iti Diyos. Adaman kan awan ti parikot. Nabaligi man kan saan. Agdayaw kayo lataken kwa na. Iti kasta, di na kay baybayan, anak ko. Oh, Jordan, Leo. Andi, Atoy inggatangan kayo iti baro a pantalon kan t-shirt yo. wow! Thank you, auntie. Ala, nakababayin ka na kayo, ante. Nagtaktak kayo pa laging mata. Adong madagitin inted nyo. Abado manipod ka dagiti kakasinsin mi. Wan nga rat, auntie. Napipintas pa mo dagi jay. Ay kat sa balilat tamot ano adda baro nga usaryo. Amukmet asaan kayo pa'y amakagatang ita. Ngamin, malaksid nga gipaw-paw it kayo iti probinsya, agad-adal kayo pa'y. Ante. Kaya't mi ngamin na matulungan datatang kan nanang. Ket maaramid mi lang dayta. Do makaturpos kaming agadal. Nung makahadal kami ton, madan kami tumatan iti nasayata mo sakbayan, auntie. Wen maragsa ka na kadagitang arapa apyo iti biyag. Uray nagado kayo nga kakabsat, makunak a pinadakkel da kayo ang nasayaat dagiti dadakkel yo. Di kay madanagan, tulungan kayo amang ragpat kadagitang arapa apyo. Basta di kay sumyasi iti nasayaat adalan a sursuroten yo iti agdama. Laya, Hmm. kasano nga eh? Inton bigatan ti flight ko ngagpa-Dubai. Wan nga ron ba no? Ay, kasla kaano lang itubing tayo niya. Ita, nakatulpos ta ni ti kolehiyo. At napayan na talagid at trabaho ta. Uwan nga rod ating ko. Malaksit iti na ita. Adamot ton basit ang negosyo na rogyan ta. Ti cellphone kan computer shop. Makunak, nga orekas kasano. Makalunglong aw tayo matan iti kinarigat ti biyag. Wan manong, ngam, masapol ngagsalugag talagta. Ngamin, alupet ti pagad-adalan ta manong. Wala. Iso nga ron nga gabruda. Iti kasta, dakdakkel ti mabiro ka. Iso nga sikapay lati makaam mo dito, Iwan. Un ka di manong. Di ka madalagan. Nasa mabuting kamay ti negosyo tayo. Meron na bakit? Apay ka di lakay. Intun bigatan ti isasangpet na kita anak taman di po syudad. Insaganam ka din ti pagturugan da. Wan lakay. Nabayagan na nakasagana. Ay nasayahan no kasta bakit? Ay, katsi ka nga ay. Naisaganam ka din dagiti ko nam ama party para iti isasangpet da. Wen inukod kun tay talo akalding. Impagod ko iti saan unay nga dayaw. Nalakala nga mapantiliwan mo ti baboy iti kulungan da. Umanay siguro day jaya na maparte. Wan
Ay, kas nakaano laang daide. Pero may arigat ti pamilya tayo. Ngam ita, nakaanal da aminan. Win nga rod. Ay, tiamok ide, kaya di tayo na mapagadal. Ay na, professional mo amin ang dagiti pitungan nakta. Wen karod la ka eh. Kat gapo day ta iti tulong ni Insan Amor. Dakkel ti utang anaimbag anakam tayo kan kuana. Puno day tabakit. Impaglangan ta na singpet da nga agasawa. Saan akas ka dagiti daduma dita nga alilaen da dagiti alalaen da akakaanakan da. Agyaman tayo unay iti Diyos lakay. Iso ti pudpud no anang tulong ka na tayo. Tapno mapadakkel kan mapaadal tayo dagiti anak na. Makunak asinurot da tinalintag adana. Iso anaragpat da dagiti arapaap da iti biyag. Puno launay bakit? Iso arumbeng la nga iso ti maidayaw iti amin abanag ken iti amin akan ito. Iso ti akin plano amin kadagitoy a mapaspasamak iti pamilya tayo. Ket isubli tayo rod ken kuana ti amin a pamadayaw. Ammo Miss F, kasla sa anak payla ang amamati, iti kinarang ay tibiyag amapaspasaran mi ita. Kumpara iti kinarigat tibiyag alinaklak am mi idi. Ita, si papan nakkelak ang mangibaga adi adal aminan nga anak ko. At daan da amin iti natalged at trabaho, nga isu ita timang bibiyag kada kami asa nga pamilya. Pagyamanak unay ti Diyos, gaputa uray kasano arigat tinagdalanan mi, saan da kami abinaybayan. Aging galaangan ditoy, Miss F. Kat pagyamanak unay, ti anus mo anang yornos para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Mirna. Ken ka pagayam, Mirna. Awan imposible iti Diyos. Ay ayaten ken ipatpateg na unay dagiti kumarkararag ken kuana. Saan laeng nga iti tiyempo ti rigat ken namay no di ket iti amin abanag ken gundaway. Alakastan pagayam Mirna ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tag-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisen da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo patgan mi adumdumngeg. Ti surat nga inta ikan biag ita ket manipod ken ipagayam tayo a Nelson. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jack amon rombeng winusaan nga inak istoryaan tinaaramidak idi kalabas. Ta nakababain kunak kuma. Nga madumeten dagiti nanggagak dito'y programam anang ipadrama kadagiti kapadasan da isu an naawi sakmet an nagsurat. Ketap no nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Nanang, dito'y ka din ti balay tayo? Wan, anak ko. Di tabagir abalay. Ni ading mo a Vicky ti agnaed. Kadwa na ti pamilya na. Iti mo't bangir ni manong mumet nga Edgar. Ni Edgar ti nagbalin a katulungak. Tapno maipundar ko da ito'y abalay. No saan agapukan ko na. Amang ano aging gaita. Kat saan pa'y analpas ti pan nakaaramid na.
Nasayat mo't nga ron do kas tananang. Imbaglagan tada ni Manong Edgar. Pasensya kayo ha. Imbes asya kumatinang tulong kada kayo. Angin saan man. Ay na anak ko, di mon panunutan da ita. Tinapatag ita. Kat nakarwarkan iti pagbaludan. Iti lasod ti bainti atawan. Apan nakaibalod mo. Kat mga baruanan kan anak ko. Huwag gayam nanang. Sa dino ka di abanda tinakaitabunan ti anak ko. Ay iko. Anya ti ko na Nelson. Nanang. Lukatan nyo tiri daw. Edgar da ito eh. Siya kung ti mangilukat itiri daw, nanang. Nasaya at mataimay ka, Edgar. Itay nakapayla nga berberukan to'y ading. Kasta ka di. Nelson ading ko. Pasensya ka Juan. Tasanda ka na bisbisita di pagbaludan. Awan pare ko titiday tamanong. Maawatan kayo. Un gayam. Sa dino abanda tinakaitabunan ni Jeric. Kaya't ko kuma ang makita. Kuyugundak amapan iti ayan na. Kuha. Pakawanin da ko Nelson ading. Anyat kaya't mo asawan Manong Edgar. Pagbababaw yakon ti amin. Sabay ko mata mapakawanak. Naguri ka Manong. Anya di tang ipagbagam. Di ka maawatan. Ilawlawag mo kuma. Anya ti basol mo. Ni Jeric. Ilibak ko ti may papankan ko na. Sana natay ti anak mo. Anya, si bibiyag ti anak ko. Uwan natin ko. Si bibiyag ni Jeric. No kasta, sa dino ti ayan ti anak ko. Ay, pakawanan na kami kumanak ko. Naaramid lang ti kapsat mo ti kasyay. Gaputa iso lang ang tinapanunot mi apapuspusan. Tapno maadaan itinasaya at amasakbayan ti anak mo. Anya tinarami jo ti anak ko, nanang. Inla ko ti anak mo iti may sabak na nga pamilya. Anya? Apay na arami jo ti kasi, Manong. Amumat ama nagsakit iti ti anak mo. Awanan ti pangalaan mi iti pagpagas na. Kanailumlum kami iti utang. Iso napilitan kami anang ilako kan ko na. Pakawanan na kami anak ko. Pagpababawian binti amin. Sino tinangilakwan nyo? Sa dino ti pakasaraka kan ko na. Adda akong dito'y balay. Dagiti nangampon, wano nang gatang iti anak ko. Adda nga tati anak ko dito'y. Sapay ko mata makitak. Si kaka din ni Nelson? Tibaro a driver mi? Uwan ma'am. Miss Ricardo tinakasaritak iti kalman. Ket itatimbaga na, panagrugi kas driver yo ma'am. Wan, naibaga nga rin ti asawak dayta. Ala, umay ka, kaisuro ka kadagiti rumbang nga aramidam. Ma, adakon. Oo, iho, nakasangpat ka gaya man. Kumusta nga iti bakasyon mo iti Cebu? Okay lang, mama. Uy, adagam sa nga iliyo. Wan anak ko, iso ni Nelson. Iso ti baro a driver tayo. Okay. Naimbag nga oras yo, sir. Kastamat kan ka, tata. Sige, panawan kayo pa dito, mama. Kaya't kung tagin na tanabannuga ka nagbiyahe. Sige, Janet. Nakasaganan ti silad mo. Ringan da kan tulangan inton pangal daw. Agliman abulan mo iti kunam a pagpapaayam kas driver. Nasingpot ka di matlaang dagiti amom. Nadlaw ko ngamin ti kinaragsak mo tunggal agawid ka. Sa dino ka di ti pagtrab-trabaho anak ko. Agpapaya kas driver iti pamilya nga ayan ti anak ko. Anya, kaya't mo asawan. Iti balay da sa Ricardo kan Ma'am Rowena. Wala nang. Kaat, kumusta ti anak mo? Nakita kayo ka din. Wala nang.
Nga mariknak nga dayo tirik na kanyak. Anak, kaya ngay nga ta. No ibagamlangan kan kuha na si ka ati pudpud no nga amana. Sana na. Adan iti nasayata ka sa sahad ni Jeric. Kat makitak mo ti panang ipatag-unay ang dagiti nangampun kan kuha na. Umdasan ti pan nakakikita kan kuha na. Kabayatan ti panagpapay ko kas driver da. At dakan ka anak ko. No iso ti amo mapagsayatan ti anak mo. Iso nga ro ti aramidam. Lakay Nelson! Da kayo gayam, Sir Jeric. Anya ti maipay ko kada kayo. Namo ka may isa ka gayam nga ex-convict. Kat adda ka sa mamarter, saan ka di? Kuha sir. Mga not da planong iti pamilya. Iso asimre ka akas driver mi. Awan sir. Nalinis ti konsensyak sir. Awan da ka sa panggap ko kada kayo. Siguradum lang, ala kay Nelson. Tanog kang mali ka. Siya kung amis mo timang sisantikan ka. Nawatan? Uwan, sir. Apay ngamin nga itamla nga ibaga. Adito'y kagayang magtrap-trabaho, ading ko. Manong Edgar? Awan mo't kitdidakas na. Kumusta matirik na mamakakit-kita ka ni Jeric? Nasaya at kadimot lati pa ng trato na kan ka. Kinapudno naman ang kaya't kung hara ko manti anak ko. Kaya't kung ay bagakan ko na asyak tipudno nga mana. Agam amok adinak pa dyan. Kan may sa di nansapay amo nga isuk at may salang nga ampon. Naragsak kanasayatan ti kasasad na. Iso para kanyak. Nasaysayat siguron adinan maamuan ti kinapudno. Hoy! Nelson! Anya ti saso ang mga uray dyan kung maamuan ti kinapudno, ha? Kuha, awan. Sir Jeric. Oh, anya. Ada ka di rumbang amamuak may papankan ka? Agsaw ka? Jenny, anya ka diti? Edgar, Ma'am Rowena. anya tar aramidam dito eh. Kuha, mama. Intulod ko lang ti kabsat ko dito, eh. Kapsat mo ni Nelson. Kaya't mo asawan. Iso ti... Yan niya, mama. Ada ka di amu yung maipapaniti da ito a tao? Ada ka di problema? No kasta, Nelson. Adang ka ita dito eh. Tapno ala umon kanyak ti anak mo. Ma'am Rowena. Anya ka din dagita nga ibagbagay, mama. Anak? Alaan? Ilaw-lawag yung kumati amin, mama. Jeric, anak. Ita siguron ti umno agon daway. Tapno maamuam ti kinapudno, may papan iti kinatao. Inampun da ka laang kin ni papam. Anya? Saan, mama? Ibagayo amang rabraba kayo lang. Sa anak nga ampon. Jeric, anak. Pakawanan da kami kumakin ni papam. Tain limad mi ti amin. 20 atawan tinapalapas. Kaya't milaunay idi ti maaddaan iti anak kin ni papam. Ngam, naamuan mi iti doktor sa anak ama ka anak. Iso anaragsakan kami unay. Idi may nakainted ni Edgar dito'y balay. Natay ti inam idi impas ngay nakan. Sino nga rin tagitipod mo datakil ko? Ni Nelson tipud-pudno nga ama. Anya? Saan? Saan na pudno dayta? Pudno Jenny. Ni Nelson tipudno nga ama. Saan ama ilibak dayta? Gaputaag kaing-ingas kayo unay nga agama. Saan? Saan na pudno dayta, mama? Saan ni Nelson ti amak? Awan amak nga ex-convict. Jak tumaklo nga iso ti amak. Saan to Apolos? Dayta ti tandaanan nyo, mama. Jeric, adda bisitam, kaya't nakama ka sarita. Jeric, mabalin ka dingag sarita ta. At dala kayat kung nga ilawlawagan ka.
Anya pa lang ti kayat yo. Anya ti lawlawag yo. Binasayaan. Panawan kayo, pay. Itikas na. Makapagsalita kayo, animbag. Anya ti kasapulam kanyak. Umay nakadipilitan. Tapno aklunon ka akas amak. Anak ko. Adak dito tapno dumawat iti pamakawan ka. Pudno nga impaampun na kanyang kalmo nga Edgar. Ngam awan ti dakas nga intensyon na. Kaya't na lang amaikan na ka itinasayata ka sa saan iti biyag. Amom ka dino apay anabalo dak itilasod ti 20 atawan. Apay, Ubing ka ba'y idinadaan ka iti sakit. Ket iso ti gistay nakatayam. Diyak amoy di ti pangalaki ti pangpagas ko. Iso anapilitan na kasimurot ka dagiti drug pusher. Tapno makadiskitarak iti pagpaagas mo. Kabayatan ti panangibiyahe mi. Kadagiti kontrabando. Sinanib na kami dagiti pan nakabagiti lintag. Ket nakapatayak. Natiliwak. Ket nabalodak. anya nga ti kayat mapagparangan. Basol ko na pa yan nabalod ka. Nukas tamat lagayam. Binaybayan nakla ko may din anatay. Di ka mabalin na baybayan. Gaputa ipatpatag ka anak ko. Pakawanan na ko ma. Di kagdanag. Gaputa saan ka ba't nga alaan ka na Sir Ricardo kan Ma'am Rowena. Okay lang kanyak. Adi nakaklunan akasamam. Agam sapay lang ko ma. Tay bilang na kas may saan na singid a barkadam. Barkada mangipatpatagan ka. Si dada na tumulong kan mang tarabay kan ka, anak. Tatang ko. Anak, pudno ka di tinangag ko. Uwan tatang. Napakawan kan. Ket sapay ko ma. Tamapakawandak met. Iti sana nasayata pa ng trato kada kayo iti kalabas. Awan anyaman na kanyak, anak. Importante, ket napakawan na kon. Tatang. Ikarik, aramidak ti amin, tapno masulnitak dagiti nagkurangan kan ka. Ken may pakitak ti kinasayaat kong ama. Agyaman ak tatang. Ket ikarik nga aramidak met ti amin. Tap nagbalinak anasayat nga anak kada kayo. Wen Miss F. Nabaludak iti agarop 20 atawan. Ngem pagyamanak unay ti Diyos, gaputa nakarwarak metlaeng. Napanaknakan ngamin a self-defense laeng tinaaramid ko abasol. Napakawanak metten ti anak ko kat nagbalin kami anasinged iti tunggal maysa. Agingga anak ki asawa ni Jeric. Ita, addan duang apu kumi, nga iso ti aw-awer mi kadagiti nangampon iti anak ko. Jak mailadawan ti ragsak ko gaputa uray kasano kadakkel ti nagkurangak iti anak ko, napakawannak. Inikkannak iti may kadwa agundaway. Kat agnanaedak met ita iti mismo abalayda. Pasaray siyak ti mapan mangitulod ken agsundo kadagiti ubing iti pagadalan no kasjay nga adda trabaho da Jeric nga agasawa. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasak ken nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Nelson. Ken ka pagayam, Nelson. Pagyamanan tayo ti Diyos, gaputa inturong na ti panagsabat ti dalan yo nga agama. Ket nakapagsarita ken nakapagpinnakawan kayo nga agpadpada. In sakripisyom ti biag mo tapno maikkampay iti napapaot a biag ti anak mo. Nga isu ita ti ayan ti ragsak ken liwliwam kabayatan ti panagsalugen ti pigsam. Dayawan ka iti tibker ken kirad ti pakinakam mo anang saranget kadagita apan nubok ti biag.
Nalabit a naragsak met itan ti asawam amang buybuya iti kinaragsakyo nga agama. Agraman dagiti apo koyo. Alakastan pagayam Nelson, ket pagyamanak unay ti ingkapanangibinglay, iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas.